panay. May isa ka bantog nga lugar, tanan ka buligay, ka amligay, may paghigugma. Manggad sa aton nila ginbiling, kultura mga matamis nga ngirit, buga na gid sa pagpalangga ang ginatawag na irong-iro. Blush na. No? Na? Excuse me, mga manong, mga manang. Masagod ko tani. Naatiri ka may nagtulog. Pupun ini. Guys? Guys, bugtaw, bugtaw! Nakabalik na ta! JD, Carlo! Hala, Angelina. guys! Pwede lagi niya? Nakabalik na tayo! We're back! We're back! We're back! Guys, feeling ko wala pa tayo kabalik yan. Tanaw na ang tsuras ang bata, oh! Nelly? Ha? Hindi ko si Nelly, ah! Si Zuri, kuya! Naatiri ka may nagtulog. Okay lang ka mo? Kiss me. Grabe, guys! What an adventure, kid niya! Ano to, man? Was it a dream? I guess, dream or not, we all agree that we've learned something. Yes. True. Magpuli ko karon sa balay. Istoryahon ko na si Papa, ah. I will reveal na gid my true colors, kid niya. Bahala na tayo si Batman, sis. Tsakto ka gida. Kag as for me, hindi ko na kayanglan pamangitas ang pagpalangga sa iban ah. May mother love me. And starting today, I will love myself even more. Speaking of loving yourself even more, amugid na ang obrahon ko. Hashtag, no more boys. Hashtag, just wait for true love to come. Ay, sus! Sige, alam mo ko yan, sis. Asa sa naman na yan? As for me, I will tell now the girl how I like and how I feel for her. Hindi niya na kinanglan mag-wait for too long. I like you, Angelina. Dugay na. What? Sorry kung nadugayan ako mag-amin si mo. Si Angelina, galit! Sus, abi mo sinuhaw? Ikaw? Ako? Pili, ah. Are you sure? Yes, Angelina. Very sure. Eh, you have to wait, ha? Hashtag, self-love. Hashtag, don't rush. Doon na yung kusubo. Oh, ho. Just say, ragged, ho. Sige lang, si. Talaga-alan si Roberto. Tama nyo na ah. Naintindihan ko, Angelina. Kagwiling gid ako maghulat. Hasta palang gaon mo ko. Oo, Robert. Tama na ah. Pay, takadugayon no? Kada mo, giti may na-learn sa past naton kung paano naton patinanon pa ang aton nga paggawi. Yes. Ang na-learn ko bilang Ilonggo, kinanglan gid naton magpangisog sa aton balatsagon. Kaangay ni ising kay Luna. That's why gintawag siguro nga the City of Love. Because love binds us all. Speaking of love binds us all, na-learn ko bilang isa ka Ilonggo, we should accept whatever sexuality nga may ara kita. Ang mga Ilonggo, mapinalanggaon. That's why I am Iloilo, proud and gay pride to be Ilonggo. Speaking of pride, bilang isa ka Ilongga, we should know our worth. Amugid na ang na-learn ko kay Marikit.
Hambal gani sa kanta, basta Ilongga. Guwapa, basta Ilongga. Guwapa. Teka. Hindi niya kinanglan magdali para lang makakita sang trula. Diba, Carlo? Yes, true. Ara na siya ganun sa kilid mo. Sus, mapapasana all ka na lang gidya. Kag bilang isa ka Ilonggo, kag Ilongga, kita mismo ang magbuligay para mapatinad naton ang aton nga kinadman. Hindi lamang sa aton nga banwa, kundi pati man sa aton nga pamatasan. Inabalang bisan diin ta magkadto. Bilang isa ka BSTM student, kita mismo ang magbuligay para mapatinad ang aton nga kultura kag ang aton nga abilidad. That's why Iloilo is the place where the past is always at the present. Indeed, JD. Wait, guys. I think we've traveled from past kidya. Look! Ginapakilala sa Marahuyo Cantadora production team ang maduas HAKUS na Okay man ang last part. mga tumandok sa higad baybay. Ilo-ilo ang banwa ko, kinainatlan. Matamis nga pulong ang amon ginmatan. Hindi ko ikaw bulagan, banwa ko nahamutan. Ikaw ang gintunaan sang kalipayan. Linay ka Ginoo sang banwa. Ang mga ginikanan, Jean Robert Lesha, Jermaine Palangre, Mary Christine Orienal. Tuyo sa higad sang baybay. Ang mga magbugto, Blue Silva bilang Rafael, Hans Maloco bilang Joaquin, kag Clarence Tupas bilang Miguel. Ang nagahigugma anay, Fab Janister bilang Shadow Azul, kag Sharon Isolosio bilang Marikit. Uli ako sa tayaw. Ang aton mga dalawida, Emmanuel Abadiano bilang Isi, kag Jelan Langusta bilang Luna. Dandan sa'y bayaan tayo ikaw. Mauli ako sa bayaw. Ang mapinalanggaon ni Iloy, April Jorstico bilang Kamina, kag ang nagatangis nga bata, Jireh B bilang Nelly. Kag ang aton nga mga bida eksena sa Balagwaon, Paul Brian Fresco Bocol bilang Roberto, Manami sa atong Jose Erwin Tondo Jr. bilang Carlo, Shekinah Pahemos bilang Angelina, ang bilong-bilong Senny Bell and Belva bilang Jade. ang mga rigaton nasa baybayon. Nagkalawaga ang ilaparadyon. Ang bilong. Aton man palakpakan ng Marahuyo Cantadora production team. Panels, Property Masters, Jireh Abigail Pangaliban, Princess Diane Villanueva, and Mary Faith Solinar. Costume Manager, Princess Balabica. Visual Tactical Organizer, Harry Paula Batalco and Erica Queen Silvino. Visual and Graphic Creator, April Joy Hamolange, Zendy G, and Rose Antoinette Ramos. Kagang ating Social Media Manager, John Russel Gasolasco. Stage and Logistic Managers, EJ Siocon, Denise Serrano, Dea Therese M, and Lumberio. Marketing Manager, Levon Sale Manager, Lorraine Tabaldo. Secretary, Coleen and Triño. Assistant Event Manager, Eloise Gayle. HAKUS PALANUBLION Story by Ruby A. Arboleda and April Joy Juanito. Music Arranger, Marty Efren Katikis.
Manong Tatoy, Lead Event Manager and Musical Director, Paul Ashley Enriquez. Director, Philip C. Samiliano. Actors, thank you so much, everyone. Come on. Anong akatulog ang naagyan naton? May panibagong akuso, tanan kita gaugyon. Kasanag ng maagom, aton nga sumalagon. Ang aton nga paglako, aragit sa gihapon. Lulubod kita, tanan. Mamululog yun kita, tanan. Sa batong Iloilo, uswag Iloilo, bangon batong Iloilo, uswag Iloilo, padayon sa gihapon. Uswag Iloilo, bangon batong Iloilo, uswag Iloilo, syudad ko, ipabugat ko. Syudad sa Paghigugma. Russel B. Ilonggo. Panibago siya naton, progress na nagapadayon. Kaanyag kakasan sa tagsa ka Ilonggo. Dagyang maraw rigata sa kalimang sinadya. Yung santag sa tagsa sa syudad sa Paghigugma. Ululubog kita, tanan. Ululubog kita, magululog kita, tanan. Sa bagong Iloilo, uswag Iloilo, bagong batong Iloilo, uswag Iloilo, padayon sa gihapon. Uswag Iloilo, bagong batong Iloilo, uswag Iloilo, syudad ko, ipabugat ko. Syudad sa Paghigugma. Russel B. Ilonggo. Take it over, girls. Thank you so much, everyone! Ilonggo magulot tanay, padayon ang paghambalay. Go, girls. Clap your hands. Ilonggo magulot tanay, padayon ang paghambalay. Tanan kita magbuligay sa bagong Iloilo. Ilonggo magulot tanay, padayon ang paghambalay. Tanan kita magbuligay sa bagong Iloilo. Ilonggo magulot tanay, padayon ang paghambalay. Tanan kita magbuligay sa bagong Iloilo. Uswag Iloilo, bagong bato Iloilo, uswag Iloilo, padayon sa gihapon. Uswag Iloilo, bagong